Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha jara joining khai borok chwng khabai khubai lamsogo. BJP yakarwi jara phainai chwng Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Tini panchayat oro kwbangma chini borok rok tongo. Tipra Mothano hamjagwi 49 nukhungni 98 voters tini Bubagrani kobokmungno naharwi thansa baksani mario jotto oro je tini manjak phainai, joining khlainai, jottono chwng Bubagrani wngwi, Tipra Mothani wngwi khabai khubai lamsogo. Borok phaimani bisingtwi Bubagrani yagra yak, yaksi yak, teibo kwrak wngkha, teibo bwskango bo thangnani bagwi teibo phan mankha. Omoni bagwi je phainai rokno Tipra Motha tei Bubagrani wngwi chwng belai belai hambai yapharo tei lamsogo. Bubagrani luajima bai omotwi khlaiwi chini naharmani, chini uansukmani, chini khakamani bebak chwng mantha mannani phaising thangwi tongo. Omoni bagwi borokno hambai yapharo. Oro je phai manjak phainai tai bara baki je tongnairok chini netritto YTF, Tipra Women Federation, Tipra Mothani jotto adongroknobo hambai yapharo, o jorabo jotonono hambai.